Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны котьку сямен ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Ижкарысь Удмуртской ульчаысь пуштэм юртъя вылӥ судын кылзонъёс кутскизы. Уголовной ужын пусъемын одӥг адями — Александр Копытов. Эшшо одӥг суд. Та учыре Уваысь йӧл поттӥсь заводэз кыл кутон улэ кыско, янгыше уськыто Вавож пыртӥ ортчись шурез жобдамен, ивортӥз Элькун тӧро Вавожын ужакуз. Быдӟым ожын быремъёслы обелиск, хоккеен шудон но покчиослы площадка. Пичи Пургаын туэ куать гуртъёсын улонэз умоятон кун программая ужъёс мынӥзы. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Ужрад кӧснуналэ тодматскон но тужгес лябъёссэ висъян вылысь радъямын вал. Табере радызъя. Ижкарысь Удмуртской ульчаысь пуштэм юртъя вылӥ судын кылзонъёс кутскизы. Уголовной ужын пусъемын одӥг адями — Александр Копытов. Следовательёслэн малпамзыя, ӵапак та воргоронлы луыса квартира пуштӥз, нош со бӧрсьы быдэс подъезд куашказ. Та учыр сизьым муртлэсь улонзэ уретӥз, ыштонъёс ваиз 450 адямилы. Судысь висъетъёсын туннэ буш инты ӧй вал. Ӧй вал ачиз гинэ Александр Копытов. Солы Москваысь Склифосовский нимо институтын йырвизез сураськемын шуыса диагноз пуктӥзы. Соин ик суд воргорон кылзонъёсы пыриськытэк быгатэ пуктэт юнматӥз. Следовательёс веразы, Александр Копытов укнооссэ ворсаз, газ нуись гумыез ышкалтӥз но квартираысьтыз кошкиз. Как следует из материалов уголовного дела, на фоне длительного психического расстройства Копытова ему на протяжении длительного времени слышались голоса соседей, которые, по его мнению, издевались над ним и относились к нему с неприязнью, что и послужило поводом к совершению им вышеуказанных общественно опасных действий. Та вакыт Александр Копытовлэн тазалыкез уродгес луэмын, сое эмчиос чаклало, нош следовательёс воргоронэз кужмы семьяно шуыса ходатайствоен потӥзы. Валэктӥзы, висёнлы луыса воргорон ӧз вала йыружлэсь кышкытлыксэ. Суд ӧз йылпумъяськы на, чакланъёсъя, со ог куинь толэзь ӵоже кыстӥськоз. Туннэ уйзэ туж зол тӧласькоз, секундскын 15-20 метрозь пельтоз, иворто синоптикъёс. Соин валче МЧС-лэн Удмуртиысь валтӥсь управленияз чакласькыны куро. Коркаосын укноосты пась кельтыны уг яра, автотранспортэз реклама щитъёс но писпуос улэ пуктылоно ӧвӧл. Озьы ик водительёслы сюресъёс вылын ӝоглыкез чаклано. Кужмо тӧласькемен электротыл кысыны быгатоз, солы но дась луоно. Фонарикъёс, сюсьтылъёс, спичка киулын луыны кулэ. Нош арня пумын ини шаерамы лымы усьыны быгатоз, иворто куазез эскерисьёс. Шутэтскон нуналъёсы дорамы Арктикаысь кезьыт вуоз. Термометръёс 1-2 градуслы нормалэсь улӥ возьматозы. Нош али шаерын шуныт циклон кузёяське на, соин зоре но тӧлаське. Ӵуказе ини куазь кӧс луоз шуыса оскыто. Бӧрысь выльысь зороз но 12-тӥ коньывуонысен кезьытскоз, уйёссэ кынтылыны быгатоз. Куазьлы луыса дырто Пичи Пурга ёросын но. Ёрос центрын но кык трос квартираем юртъёслэсь азбаръёссэс выльдон бордын ужъёс мыно. Туэ ёросысь куать муниципал кылдытэтъёс «Формирование комфортной городской среды» кун программае пырисько. Лыдпус мукет ёросъёсын ӵошатыса тужгес бадӟымез луэ. Уго мукетъёсыз сюрс но солэсь трос улӥсьёсын гуртъёсын но черкогуртъёсын ушъяськыны уг быгато. Домнин Степан Наумович, Герасимов Гаврил Захарович. Арсентий Домнинлэн обелискын кык песятайёсыз пусъемын. Анайлэн аиз быриз Украинаын. Со ар гинэ служитьтыса вуиз, 42-тӥ арын басьтэмын со. И похоронкаез вуэмын, солэн адресэз но вань. Кулэм Украинаын, Днепропетровской областьын, похоронен у полотна железнодорожной станции София гожтэмын озьы ик. А нош дедушалэн, Домнин Степан Наумович, татчыозь иворез ӧвӧл. Степан Наумович ивортэк ышемын бере, азьло ас обелискын нимыз но пусъемын ӧй вал. Оло, дезертиръёс пушкын, шуылӥзы семьяосызлы но гожтытэк кельтылӥзы. Нош табере тани выль лэсьтэмаз пусйизы. Обелискез та нуналъёсы усьтӥзы. Уж быдэстэмын «Формирование комфортной городской среды» кун программая. Со вить арлы чакламын. На 19-й год мы планируем около двухэтажных домов обустроить детские площадки. Потом снова у нас общественная территория, это получается благоустройство родника. Котькудӥз уж калыкен валче, нимаз пумиськонъёс бере чакламын. Туэ быдэстэм но азьпала ужзэс вераны быгатозы мукет вить поселениосын но. Пичи Пурга ёросысь куать гуртъёс, черкогуртъёс федерал программае пырисько. Отын определённый требованиос вань, 1000-лэсь ятыр улӥсьёс должны населённый пунктын луыны. Самый трос, наверно, Пурга ёросын пыриськемын ай, потому что мукет ёросъёсын только центральныйёсы сюрлэмын, потому что гуртъёс 1000 калыкен и тросгес, трос ӧвӧл мукет муниципал кылдытъёсын. Пурга черкогуртын та вакыт трос квартираем корка азбаръёсын тыршо. Татчы асьсэос улӥсьёс пыриськыны кулэ. Уже кутоно уксёлэсь 5 процентсэ соос асьсэос люкало. Асьсэос ик вырӟыны кулэ мукет гуртъёсын но, пусъё Пичи Пурга кивалтэтын. Вань на возможность ведь туннэ нуналлы поселениослэн туж бадӟым через конкурсы, через проекты, через грантовые поддержки кыӵе ке но уксё утыны и со проектъёсты лэсьтыны. Нош ӵектосъёсын но грантъёсын Пичи Пургаын ужаны быгато. Берлоез вормонзы Улын Юрин гуртын воркаутэн вырыны луонлыкъёс сётӥсь инты. Сое татын улӥсьёс ӵектос гожтыса утӥзы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэт Вавож ёросысь кылдэм экологи ужпумез синйылтӥз. Та арня вискын суд кутскоз. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Вераськон мынэ Уваысь йӧл поттӥсь завод сярысь. Ӧнерчиос верамъя, со Вавож пыртӥ ортчись Ува шурез но уно аръёс ӵоже кырсьомытэ. Та нуналъёсы Элькун тӧро Вавоже вуылӥз, пумиськылӥз отысь улӥсь калыкен. У нас 262 человека ушло, рабочих было 460, колхозников 460, вот практически половина ушла, 150 человек вернулось. Тани та музей бордысь эштосэн тодматсконзэ кутскиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Адӟытонын люкамын гуртын улӥсь, гуртын ужась калык сярысь туспуктэмъёс. Татын ик гуртоос тодматӥзы куноез туала ужпумъёсын. Кылсярысь, али Мичурин возёсын тыршисьёс бадӟым саклык висъяло рапс будосэз азинтонлы. Германиын со вӧйлэсь лэсьто биотопливо. Рапс туннэ нуналлы самый рентабельный культура, кудӥз будэ Удмуртской Республикаын. И ми пуктӥмы туэ рапсовый завод, рапссэ, вӧйзэ выжимать кариськом, а жмыхсэ сюдӥськом асьме пудолы. Та нуналэ кивалтӥсь вуылӥз Вавож школае. Татын со ӟечкылаз Зоя Наймушинаез. Ӧнерчи 47 ар дышетӥсь луыса тырше ни. Соин будэтэм егитъёс туннэ пӧртэм удысъёсын тыршо. Аръёс ортчо, улон азьлань вамыштэ, воштӥсько ужан амалъёс но, пусъе дышетӥсь. Котькуд дыре вань пиналъёс, кудӥзлэн тодэмзы потэ большегес. Ну и, конечно, вань шуысыз, кудӥз ӧжытак азьтэмъясько. Ну, азьтэмъяськоз, кин ке азьтэмъяське, соосын мукет сямен вераськыны приходится. Озьы ик Александр Бречалов Вавож ёросын улӥсьёсын пумиськиз. Татын со ивортӥз: матысь дыре Элькун кивалтэт йӧл поттӥсь заводлы пумит судэ вазиськоз шуыса. Угось предприятие уно аръёс ӵоже Вавож пыртӥ ортчись Ува шурез жобда. Экологи ужпум соин сэрен уродме. Ну, собственно, мы год ведём переговоры, при том, что это бизнес, мы понимаем, что это рабочие места, но мы не можем допустить, чтобы у нас такая локальная экологическая катастрофа произошла. Предприятие не слышит. С главой не разговаривали, при том, что мы им помогаем в Ижевске по инвестиционному проекту. Поэтому решение принимаем, к сожалению, такое. Югдур ӧз ке воштӥськы, йӧл заводлэн ужез дугдытэмын луоз, пусъё ӧнерчиос. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Удмуртиысь предприятиос Белоруссиысь но Россия улосъёслы чаклам форуме пыриськозы. Форумын улосъёс куспын радъяно уж сярысь кенешыны, вузкарон соглашениос кутыны чакламын. Нырысь лыдъян-чотанъёсъя, вераськон мынэ бадӟым уксё, ӝыны миллиард доллар сярысь. Нош форумын уж мыноз вить ӧръёсъя: гурт удыс, егитъёсын ужан политика, цифровой экономика но экономика ӧрын кышкытлыклэсь утиськон. Форуме Удмуртилэсь куать предприятиос пыриськозы. Удмурт культура центр «Даур» ӵектос. Бурановский фестиваль — та уж ӧжытэз, ма чакламын элькунлэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэзлы. Вераны кулэ, юбилей ужрадъёсъя кенешон кыкетӥзэ ортчиз ини. Тодмо луиз, ужрадъёс кутскозы вуоно арын шуркынмонэ «Даур» ӵектосэн. Со быдэс ар ӵоже кыстӥськоз. Проектъя 100 адями, 100 инты, 100 улон учыръёс быръемын луозы. Нош нырысетӥез бадӟым юбилей ужрад «Удмуртия огазея» шоу ортчоз Глазкарын. Мукет тунсыко малпанъёс пӧлын «Мон яратӥсько Удмуртиез» калык фильм. Озьы ик ужрадъёс пӧлын кун архивын дасям адӟытонъёс, «Буран» фестиваль, огъя удмуртъёслэн съездзы, трос пумо спорт ӵошатсконъёс. Огъя афиша дась луыны кулэ вуоно арын пӧсьтолэзе. Нош Удмуртиысь туризмъя ньыль ӵектосъёс «Маршрут года» Россия премилэн финалаз потӥзы. Одӥгез соос пӧлысь Пичи Пургаысь «Берегиняос доры куное» маршрут вормиз этнография номинациын. Огъя Россия ӵошатсконын шутэтскон нуналъёсы радъям турмаршрут люкетаз кыкетӥ инты басьтӥз. Чайковскийлэн вордӥськем карез Воткинск «Ческыт тодэ ваёнъёс» проектэн. Озьы ик финалэ потӥзы Сарапулэн тодматӥсь «Тыл но ву» нимам Ижкар. Тодмотэм тодмо ӵектосъёс. Вожвылъяськонлэн финалэз, соин ӵош вормисьёс тодмо луозы шуркынмонлэн кутсконаз. Нош ӟуч северысь кибашлыослэн сюен ужан вашкала амалъёссы асьмелы матэгес луизы. Та нуналъёсы УдГУысь дизайнъя но искусствоя институтын Соловецкой шормуӵысь усточиослэн школаысьтызы ӧнерчиос сюен ужаны дышето. Мылкыд карисьёс гончар ужъёсын экспозициен но тодматскыны быгато. Вот, берём эту срезочку с вами. Сейчас будет срез. И вот, видите, вот так вот двигаемся и срезаем. И вот горшочек у нас вот, видите, готов. Ижкарысь 40-тӥ школаысь пиналъёс горд сюен ужанэн нырысетӥ классысен тодмо. Киосыз ялан волято ке но, таиз мастер-класс тужгес но паймымон. Юанъёссы соослэн кылдӥзы. И весь юазы но юазы, юазы но юазы. Мастер вераса но уг лу кадь, но соос юало но юало. Ну, со умойгес дыр, туж но урод дыр со, куд адями, куке со всё равно солы. Телефон сярысь гинэ малпанэз медаз лу адямилэн. Мукет ки ужъёсты мед тодозы кадь, историезлы мед тодозы кадь. Калык мастер Александр Зварич ӟуч северысь кибашлыослэсь вашкала амалъёссэс утё но мукетъёсызлы быгатонлыкъёссэ сётыны тырше. Туннэ удыс ӟеч азинске Соловецкой шормуӵысь музей-заповедникысь кибашлыослэн школаязы. Ӵапак отчы ньыль ар ӵоже Удмурт кун университетысь студентъёс киоссэс волятыны ветлӥзы. Табере ужъёссы уйпал улосъёсысь кибашлыосын ог радын. Представлены архаичные способы лепки. Тӥни милям мастермы возьматӥз мастер-классы, кызьы на ручном круге ужало вал раньше. Вообще, до начала 20 века тани тазьы именно ужало вал, именно на русском севере. И соин ик со уникально. Кибашлы Александр Зварич малпамъя, вашкала удыс улос тунсыкъяськисьёс луизы ке. Тужгес но пиналъёслэн ӝуась синъёссы солы оскон сёто. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Ужрад кӧснуналэ тодматскон но тужгес лябъёссэ висъян вылысь радъямын вал. Кырӟанъёссэс быдэстӥзы но дунъясьёслэн юанъёссылы валэктон сётӥзы 21 нимаз кырӟасьёс но коллективъёс. Татын ик йылпумъян лэсьтэмын: лябъёсыз ӧвӧл. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз ваньзы ортчизы. Ортчем кӧснуналэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын туж пӧсь вал. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськисьёс нырысетӥ быръён люкетаз люкаськылӥзы. Куараез сайкатытэк кырӟаны укатаик акапельно туж шуг луоз, шуэ Евгений Перевозчиков. Конкурсэ кыкетӥзэ пыриське, соин ик тодэ, мар со сыӵе. Со бадӟым стимул сётэ. Тани кырӟан гожъясьёслы, кырӟасьёслы бадӟым стимул сётэ. Ну, кыӵе ке но, маке но ӵошатскон, шуом, сяна мар-а. Юри «Элькуновидениелы» шуыса сандыкысьтыз чылкак вашкала дӥсьсэ поттӥз Галина Сысоева. Кык нылъёс солэсь кырӟанзэ быдэстозы. Соос, мон предложить кари, кариськоды-а шуыса, и соос сыӵе басьтӥзы шумпотыса кадь. И мыным но со шумпотон луиз, и нокытӥ быръёнэз ӧз лу оглань-талань ветлыса. «Мынам Удмуртие» ТРК-лэн борддорез вӧзын туспуктон со одно ик. Пичи Пурга ёросысь «Мылкыд» нылкышно ансамбльлы «Элькуновидение» пыриськыны мылкыд сётӥзы ёрос администрациын. Куараоссы жингрес, кырӟан гожтӥсьёссы пӧлазы ик, ӵапак вожвылъяськонлэн вань куронъёссылы тупало. Милям главный продюсермы вань, Фаиналэн мемиез со. Первый солы кылзӥськытӥськом ни. Со кельше ке, значит, со кырӟан, значит, пӧрмем, шуом. Кызьы дунъяз? Ярос шуиз, туж умой шуиз. Адӟом, калык кызьы дунъялоз. Нош нырысь экспертъёслэн дунъямзы пыр потоно. Со «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс. Соос азьын «Элькуновидение» ваньмыз 21 пыриськисьёс кырӟанзылэсь пичи люкетсэ акапельно амалэн быдэстӥзы. Нош собере артистъёс экспертъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъязы. Кытысь сомында кужымды, кытысь сыӵе тынад шӧдонлыкты? Туж зэмлыко экспертъёс вань шекъёсты, тырмымтэосты соку ик адӟо. Мон малпасько, что костюмъёсын сцена вылэ потӥзы ке концерт дыръя, со луоз, ӟуч сямен вераса, провал полный. Мон нош ик куаразлэсь чылкытлыксэ пусйысал, туж вылӥ нотаосты шугъяськытэк басьтэ. Нош мон верасал, тани кырӟаны кутскем бӧрсяз ик ведь мынам кыӵе ке но кыкчурзэ со кырӟаз но, кытысь ке но кылэм валэн кадь потӥз мынам та кырӟанэз. Соглаш, соглаш, мон но озьы ик. Экспертъёс огкылысь кариськыса вань 21 кырӟасьёсты, коллективъёсты «Элькуновидениелэн» кыкетӥ люкетаз поттӥзы. Соос пӧлысь устооссэ пусъёзы ини зэмос жюри но учкисьёс 20-тӥ коньывуонэ «Аксион» культурая дворецын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын адӟытонмы эфире потоз огдышем дыре. Ӟеч луэ.